Бәріне сәлем, достар, қалайсыздар, сіздермен бірге мен Диди және мен қасымда Нұрчанал. Ассаламу алейкум, құрмет көрермендер, қалайсыңдар. Вообщем, бүгін біздер дейтін қызықты ойын ойнайтын боламыз. Өте қызық, сол үшін лайктарыңды басып отырыңдар. Обязательно лайкастарын басып отырыңдар. В общем, бұл ойында қараңыздар. Мынау партия бір нәрсе деген. Ойбай. Ана жақта сонда золотой тұр. Ол қарсы жаңа жоқ еді. Золотой. Ладно, Иди сюда, Джеркомен, иди сюда, достар, мен мысықтым декона дейтін бұл жерде. Мен басын талдырып сағанша. Талдырып сай. Ойшын, лақтыр жүрі керек, деконайға шығаны шыққы, достар, біз любой ойынан айырам. Өз басын, өз мұрып қолжын, олар сағанаған. Мұндай сындар, өзен, рекаволтаға лақтыр жүрі керек қаман көріпсіздер ма? Ұшыватыр, Дико, ты мен мысығыма қарсы шығам деп ойлап тұрсың ғой, а? Давай, баспен ұрсай, ұрсай. Мә, ұралмайсың. Ұралмай атыр. Мен ұрдым ғой, мен ұрдым ғой, не ап сүйесің? Мен ұрдым ғой, қаз мен сене қар лақтырам, қала лақтыр шет, достар, мен білмейм. Хай, секір тұрып, мен ұрсқа қиын. Мен деп ойшым дерзгі де бар, на жаққа қарай барам да. Мұна ұстайым да. Ай! Сен мені ұрғаннан үндім пайда көрмейсің деп орай. Ұрғанда нақта төмен көтерлі отырсың. Сен мен лақтыруң керек ставап. Қаз мен сән көрсетем қалайынан ойнау керек екен. Біргілі! Мен ортаға қарай тартамыз, ортаға қарай кет астайым, мен сен ортаға қарай тастайым. Мен талқалым. Келесіде көреміз, тағы да мұз бар, айтпақшы, мұз сынат. Иди сюда. Лақтыр. Қонай бізге сапия берді. Қалып қалады екен жаман жер, достар. Сол ғой, Гэнг Битс деген ойын бар еді ғой. Тура сол ғой, тура сол ғой. Жануарлармен төбелесті. Иә, жануарлармен. Қызық еще графикасы әдемі. Еще бұл жерде, достар, біз Динара екеуміз басқаларға қарсы ойнасақ та болады. Онлайнға кіріп білесің ба, онлайнға кіріп. Мен тұрмай отыр ғой. Дина өзі құлап кетті. Тупа өзім құлап кетті. Мен даже мына жақтағандай бүстігім бір зат шешіліп кеткенін айтамын да. Қалай кестес. Мысық бір рет отты бізде дауыстар. Шарымшығыма сен келер. Мен ана жақта істеп атқанша арамызда. Давай. Дұрыс істемейді дейді, достар, мен білемін. Дико профессионал емес атак. Көрдің ба? Ста. Ей, ұстатай тупой. Диконай. Мортал ойнамағалы көп болды, мен сені ұстадым. Ей, тоқта. Қара, мен сені лақтырам қазір. Газ, достар, Динараны аламыз, ана жаққа қарай тартамыз. Мен де сені ұстап алғам, екеуміз де бірге ұстап алғам. Так, Дико, сені бір рет ұтсаң болды, мен ұтылам өкінішке орай, ше? Өкінішке орай. Берген! Ай! Ей, талдырып тастады, деста! Иди сюда, басын ұстап алғам. Ей, кет, құламайсың ба сен? Қалай лақтыр жерсе болады? Давай.
тұрмай өткен кезде күліп түземіз де қазір. Тұрмай ма не алдырып қалды? Білмеймін екі. Қалады екен сенкі. Қысылып қалған ол походу дело ше. Мен қолмандай туалетті қолданатынмын. Бұра, мұны ұрып мен саған жабыстырып аламын ба? Аха, мен жабыстырып қойсам не болады? Кетті. Ана ұстап алғансың ғой. Кел. Ей. Қазір давай мысық. Не мысық далбаса екенсің? Мені көтеніне жабыстырып алған. Көтені. Баспен. Жаттым пайдасы жоқ екен, аны тастай салайықшы достар. Вообще пайдасы жоқ екен. Ойбай мен брейкдансер бөлек болдым ғой ба? Вообщем. Тағы да ұстаймыз. О, мен басынан жер аспанға ұшып бара жатыр. О май гад, ортаға қарай кетті. Ортаға қарай тартып жатырмын мен. Кім өледі екен? Шетке тартып жатырмын. Сен кеттің, мен тұрып алдым. Ес, мен ұрмай. Сен ұстап қола бересің. Крутоймын ғой мен, крутой. Крутоймын достар, қарадым мен сілетім. Мешок, мә. Мешок, нормаль, достойны біреуді алсайшы, на, на. Мұштик, мә. Селфи. Селфи болдық. Осы жолы басқа біреулерді таңдайшы, нандай. Мен мынау боламын. Кім бар? Маймылито. Мен мынау боламын, динозавр боламын, мен крутой динозавр боламын, давай. Ашкин қарашыш. Машина іші динозавр бізде. Көреміз кім жеңеді екен, қай жақтан естейміз. Ну жаңалық. Давай басқа жерге ауысайық, кеттік, let's go. Басталды! Күрекпен! Ойбай, күректі айдалақ. Не жүрелі? Не шоу? Мен крутой мен енді, крутой, на-на-на-на-на-на, мэ-на. Иди сюда, мен ауызым барсай. Ауызыңа ашылып түрдіңіз не істеп. Крутой. Мэ-на. Шықса болады ғой, маған шықса болады. А, мен типа құласамында болады, құласам болады, жоқ. Саған болмайды, сен қатып қаласың. Мен от жанып жатырмын ғой өйткені. О, мен қатып қалдым. А мен талып қалдым. Жоқ, сен оттың. Мен оттым ба? Мен қатып қалдым ғой өйткені. О, ура. Бастар, дикона өтіп кетті, дикона мықты екен, дикона машина іші екен, дикона легендарный ойнақ. Иди сюда, нунчаки, не бері маған, нунчаки, мен қазір көрсетемін, мен саған қалай ойнау керек екен. Мен ұстап алмын, жер ұстап алмын. Чаки. Ей, мен ба сені ұстап алған. Сен мен жіберіп алдым. Не, қатсар. Мен жіберсей, мен үйге қайтам. Мен үйге қайтам. Мен қатам дәзім. Баспен. Кет. Қолмен. Жоқ. Сен қаттың бірінші. Мен бірінші қатып қалдым ба не? Бір екеумізде қатып қалдым. Кім отыр екен? Сен бірінші қатып қалдым, сен үсіп қалдың бірде бір. Бұл жерде нича деген болмайды бұл жерде. Обязательно бір адам отады сонда. Суда қалдым. Я. Кеттік на. Бен менікіне. Братишка! Ойбай. Ал, ұр. Ұр сонымен. Ей, алсай ғана. Қазір мен қолмен деп күлім. Аяқпен бірет. Ұр, көрейінші аяқпен. Аяқпен. Ойчым сұрады. Ойбай, сәлті ұрды. Панер, сынат. Яқты алып кетек. Ұт! Сы! Құшыр жерім. Болмайды, ұстап. Секір сен суға. Мә, секірмейм, не ап секірім. Мен сен түсірмейм. Секір атсы қарасай. Секір шығамай атырмын, шығамай. Мә, түстім ал. Түстім де қойады, бүткен кезде. Я. Күтші. Я. Жылама жаным, атады таңым. Қалай атады нәмі? Пиу, бұң. Сен көзде алмайсың, мен жәсі көмікті көзім. Мен түсіп қалай берем суға. Мен де түсім қалай арасай. Мен сенің менен кейін түсім, мен смело жүре берем. Суға қатып мен баспен.
әні тастамай әді. Қалай шықып кетеді әнін өші? Секіретін ғой, секіретін ғой тастың ғой. Секіретін қайсы? Бүйт тұрасында үстіндегі үш бұрышты. Секірмейді ғой. Әні тап тұрасында ұстай шықпаны. Үш рет ұтыл. Сен деку ойнай алмайсың. Сен бар ойна дүйренеп Дико, достар, екрет отылып, нашар, дик, нашар. Үргілі, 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 бұтшытың жарай. Жойсик, мен қимылдатамайын мен дұрсыз просто. Ато айыр көзетіне мәе көрдім бай, соңында бұтшытың жарып көрдім жарып. А, бүрі, бүрі талдырғанан кен ғана сөрет көтсірі ма, немене? Сонда, өнеме. Айшын, достар, бізе осында видео болды, видео ұнатты деген ойда. Мұн аса лайктарыңыз басыңызда. Арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар, обязательно 550 мыңға жеткізу керексіздер сіздер. Иә, осындай қызықты ойындар алдын уақытта көп түсіретін боламыз. Давайте, достар, келесі кездескенше. Сау саламат болыңыздар. Пока-пока.